Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif fi kitabih al-adhkar nafa'ana Allah bi wa bi ulumi fid darin amin. Ila an qala bab yang ke-19, jenis-jenis zikir. Yang pertama, sunat bertahmid dan memuji Allah ketika mendapat berita yang menyenangkan hati. Disunatkan bagi yang baru saja mendapatkan kenikmatan atau baru saja terlepas daripada kesusahan, hendaklah bersujud sebagai ungkapan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertahmid kepadanya serta memujinya dengan berbagai pujian yang sesuai dan patut baginya. Hadis-hadis dan athar tentang hal ini sangat banyak dan cukup masyhur. Kami dalam Sahih Bukhari daripada Amr bin Maimun tentang kisah pembunuhan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu dalam hadis Syura yang panjang, bahawa Umar radhiyallahu anhu mengutus puteranya Abdullah kepada Aisyah radhiyallahu anhu untuk meminta izin kepadanya agar boleh dimakamkan di samping kedua-dua sahabatnya. Setelah Abdullah kembali, Umar bertanya, "Apakah berita yang kamu bawa?" Dia menjawab, "Ya engkau sukai, wahai Amirul Mukminin." Dia mengizinkan. Umar berkata, "Alhamdulillah, tidak ada lagi yang lebih penting daripada itu bagiku." Yang kedua, zikir ketika mendengar ayam jantan berkokok, ringkikan keldai dan salakan anjing. Kami riwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi SAW, baginda bersabda, "Idza sami'tum nuhaqal hamiri fata'awwadhu billahi minasyaitanir fa innaha ra'at syaitanan wa idza sami'tum siyahat dikati fas'alullaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan." Artinya, jika kamu mendengar ringkikan keldai, maka mohonlah perlindungan kepada Allah daripada syaitan, kerana ia sedang melihat syaitan. Dan jika kamu mendengar ayam jantan berkokok, maka mohonlah karunia Allah, kerana ia sedang melihat malaikat. Kami riwayatkan dalam Sunan Abu Dawud daripada Jabir radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sami'tum mubaha al-kilabun wa nahika al-hamid bil-laili fata'awwadhu billahi minasyaitanir rajim fa innahunna yarayna ma la tarawna." Artinya, jika kamu mendengar anjing menyalak dan ringkikan keldai di dalam malam hari, maka mohonlah perlindungan kepada Allah daripada godaan syaitan yang terkutuk, kerana mereka melihat apa yang kamu tidak kamu lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar meletakkan tajuk Kitabul Adhkar Al-Mutafarriqah, bab zikir-zikir yang berbagai, yang macam-macam. Ibadah zikir ini adalah ibadah yang menjadi syiar kepada para awliya wa salihin. Tidaklah seseorang itu digelari dengan orang saleh kecuali dia banyak dalam berzikir. Tidaklah orang itu diberikan gelaran wali kecuali dia banyak berzikir. Di dalam Al-Quranul Karim, perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan diiringi dengan perintah itu untuk dilakukan banyak kali, itu adalah zikir. Bila disebut perintah ini untuk melakukannya banyak kali, tak boleh orang merasa banyak dalam berzikir, karena perintahnya memang disuruh lebih banyak. Ya kan, wadzakirinallaha katsiran wadzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ya, wadzakirinallaha katsiran. Ada sebutkan katsiran, dan orang-orang berzikir banyak. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang beriman, berzikirlah kamu dengan zikir yang banyak. Baginda Rasulullah SAW ketika ditanya, "Ya Rasulullah, amalan yang ingin saya lakukan ini banyak sangat. Apa amalan yang perlu saya lazimkan diri daripada banyak ini, yang mana satu kita nak buat?" Katanya, "La yazalu lisanuka rutban bi dzikrillah." Biasakan lidah kamu itu banyak berzikir kepada Allah. So, di sini bukan hanya disebutkan perintah berzikir, tapi lisan bergerak untuk sentiasa berzikir.
Lihada ba'd salihin di dalam mereka punya menjaga dalam berzikir. Kalau orang berbicara dia sambil lidah itu berzikir Allah, tak berhenti. Wa ba'dhum akan meletakkan atau digigit lidahnya bila masuk bilik air. Pasal kalau tidak ada terbiasa berzikir itu lidah. Sebelum masuk bilik air khawatir lidah bergerak berzikir, sementara dalam bilik air tak boleh berzikir. Jadi masuk digigit supaya tak berzikir semata-mata karena tidak boleh berzikir di tempat-tempat tersebut. Qala Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan apa itu? Wa in rumta an tahdha biqalbin munawwarin laqiyyin 'alal aghyari fa'kif 'ala adh-dhikri wa sabir 'alayhi fi adh-dhalami wa fi ad-dhiya'i wa fi kulli halin bil lisani wa bis sirri fa innaka in lazamtahu bi tawajjuhin bada laka nurun laysa ka syamsi wal badri walakinnahu nurun min nurillahi waridun ata dzikruhu fi suratin nuri fastagri. Kalau kamu mau meraih hati yang bersih daripada noda-noda hati, lazimkanlah oleh kamu dalam zikir. Nah, jaga hati, zikir. Daripada perasaan buruk sangka, dari takut, daripada risau, dari anxiety, dari semacam stres. Fakif ala dzikri, lazimkan diri kamu daripada berzikir, dengan berzikir. Wa innaka in lazamtahu bitawajjuhin, kalau kamu lazimkan diri kamu dalam berzikir dengan sungguh-sungguh, tawajjuh, khusyuk, tadabbur, tafakkur, makna tahu, badalaka nurun laysa wa sabir ala fi dhalam fi dhiya'i. Katanya, lazimkanlah kamu dalam berzikir baik di waktu gelap atau di waktu bercahaya. Maksudnya siang dan malam, maksudnya pagi dan petang, maksudnya berterusan sentiasa berzikir. Di samping zikir itu ada zikir pagi, ada zikir petang. Wasabir alaih bidhalami fi dhiya'i wa fi kulli hal. Dan setiap saat, mau siang ke mau bila-bila masa. Bil lisani wa bis sirri. Dengan lisan dan juga dengan asyir. Al-Imam Al-Aidrus ada membahaskan tentang asir yang ada di dalam ini. Katanya, La ilaha illallah miftahul qalb. La ilaha illallah, kunci kepada hati. Wa Allah miftah ar-ruh. Kalimat Allah itu kunci kepada ar-ruh. Kemudian kalimat hu itu kunci kepada asir. Kalimat ini untuk kita memahaminya perlu ada riyadhah. Bukan exercise pergi lari dekat padang gitu. Riyadhah nafsiyah. Perlu ada guru yang memimpin, perlu ada syekh untuk tahu macam mana itu miftahul qalbi, miftahul ruhi, miftahul sirr. Katanya fa innaka in lazamta وثابر عليه في الظلام في الضياء في كل حال باللسان وبالسر فإنك إن لازمته بتوجه. Kalau kamu betul-betul jaga ini zikir dengan fokus khusyuk, badalaka nurun laysa kasyamsi wal badri, akan diberikan oleh Allah kepada kamu nur, cahaya yang itu bukan cahaya matahari dan bukan cahaya bulan. Walakinnahu nurun min nurillahi waridun ata dzikru fi suratin nuri fastabiri. Nur yang dimaksudkan adalah nur yang akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana dengan nur itu bukan seperti nur cahaya matahari atau bulan, akan tetapi itu cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala yang Allah sudah sebutkan di dalam Al-Qur'an dalam surat An-Nur, Allahu nurus samawati wal ardh. Allah itu yang menyinari. Allah itu yang memberi cahaya. Makna daripada Allah memberi cahaya berbeda dengan cahaya yang Allah kasih dapat kesan oleh mata. Cahaya yang dikesan oleh mata, lampu, matahari, atau bulan,
Tapi cahaya yang diberikan oleh Allah dalam dada adalah berupa hidayah, rahmah, ma'rifah. Walhada fil hadis katanya inna nura idza dakhala al-qalba infataha wa syarah. Cahaya bila masuk ke dalam hati, maka hati akan lapang dan luas. Macam mana nur masuk dalam hati? Masuk dalam dada. Inna nura, kata baginda Rasulullah. Setelah membaca firman Allah, afaman syarahallahu sadrahu aman yuridillahu yashrah sadrahu lil Islam. Yashrah sadrahu lil Islam. Apa ayatnya itu? Wa man yuridillahu an yahdahu yashrah sadrahu lil Islam. Yang merujuk kepada orang-orang yang ingin diberi hidayah oleh Allah, akan dilapangkan dadanya oleh Allah. Yashrah sadrahu. Ketika ditanya, dijelaskan apa maknanya yashrah sadrahu, dilapangkan dadanya, dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna nura idza dakhala al-qalba infataha wa syarah. Nur bila masuk dalam hati seseorang, hati dan dada orang itu akan menjadi lapang dan luas. Kemudian kata sahabat, ya Rasulullah, hal min dzalika min alamatin ya Rasulullah. Apa tandanya orang itu kalau dapat nur sehingga menjadi lapang dan luas dadanya? Katanya ada 3. At-tajafi an darul hurur. At-tajafi an darul hurur, orang yang dia menjauhkan diri daripada tertipu dengan keduniaan. Wal inabatu ila darul khulud, banyak cenderung kepada amalan yang dapat dipetik buahnya di akhirat pada ketaatan dan kebaikan. Yang ketiga, wal isti'dad lil mauti qabla nuzulih, siap untuk berhadapan dengan kematian sebelum kematian itu tiba. Ada orang yang dia punya hatinya ada diberi nur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada ba'd salihin kemana-mana dia letakkan dengan wasiat dan kain kafan dari dia. Minhum al-Habib Ahmad bin Alwi bin Ahmad bin Alwi bin Anis. Ahmad bin Alwi bin Ali bin Muhammad al-Habsyi, cucu atau cicitnya Habib Ali Habsyi. Kalau kemana-mana siap dengan kain kafan delik lengkap. Kain kafannya ada, dia punya kapur barusnya ada, lengkap semua untuk persiapan untuk meninggal dunia. Mata musafir dibawa semua. Pergi hadir haul dari Hadramaut dari Indonesia, lepas haul meninggal dunia. Tengok dah lengkap dengan wasiatnya, dengan kain kafannya. Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah sudah gali kubur dulu. Kalau kau meninggal dunia, kubur di sini. Hari-hari datang pergi situ, banyak orang. Sampai ada berapa kali banyak khatam Quran di kuburnya. Sebelum meninggal, persiapkan dulu. Macam orang bangun rumah, beli rumah, oh ini kasih warna cat biru, kasih warna cat putih, kipas ini, oh kampus sekian banyak, tirainya sekian, pintunya sekian, dia punya desain frame sekian, bersiap. Faham tuh? Rabatul Adawiyah siapkan rumahnya di barzakh dengan Quran hari-hari turun. Pernah pergi ke tempatnya Syekh Muhammad di Sungai Cincin situ. Nah, ada kubur situ. Kalau dalam keadaan dia ingin insaf, ingin pergi baring situ sejak. Coba pergi baring sesaat di kubur situ, 5 menit saja. Tengok macam mana jantung bergerak. Dong. Tapi mereka adalah orang yang dia ingat kepada orang yang hatinya mendapat nur.
Dengan demikian dia tak akan tipu orang, tak akan kacau orang, tak sakiti orang, tak BH orang. Dia tahu dia akan pergi ke situ nanti. Akan bertanggung jawabkan pada dia. Faham dong? Wasilah untuk kita mendapatkan ini nur adalah zikrullah. Katanya zikir kepada Allah Subhanahu wa taala ini dianjurkan pada setiap saat, khususnya ketika mendapatkan nikmat atau diangkat musibah. Bila mendapatkan nikmat, berzikir dengan bersujud, sujud syukur. Apa dalam Quran itu? Apa perintahnya? Udkur ala Dawud syukra apa? Siapa sanatnya? Ala Dawud syukra. Eيش قبلها الآية؟ اعملوا اعملوا آل داود شكرا وقليل من عباده الشكور. يعني ada sujud dalam Quran namanya sujud syukur yang dilakukan oleh Nabi Daud alaihissalam. Faham tuh, ketika mendapat nikmat syukur, ketika ditolak musibah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita diingatkan bila ada orang terkena musibah dan kita tengok, katanya kita diperintahkan untuk bersyukur karena musibah itu tak kena kepada kita. Bukan bermakna bersyukur karena menimpa kepada orang lain, tapi karena kita selamat daripada musibah. Alhamdulillahilladzi afani bima ibtalaka bihi wa faddalani ala katsirin minal khalqi tafdila. Ya Allah, kami bersyukur kepada Engkau, ya Allah. Engkau telah lindungi aku daripada musibah menimpa orang itu. Dan Engkau telah memberikan kemuliaan dan kelebihan pada aku daripada sekian banyak makhluk-makhluk. Jadi ketika kita mendapat nikmat kita bersyukur, ketika terselamat daripada musibah kita pun bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara nikmat ini adalah katanya ketika Sayyidina Umar bin Khattab memberitahukan kepada putranya Abdullah bin Umar. Abdullah beritahu kepada Aisyah kalau aku minta izin agar supaya dikebumikan di samping dua sahabatnya, yaitu Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini saat beliau dalam keadaan sakit, sakitnya itu sudah parah, dan diberitahukan kalau tidak dapat disembuhkan, maka beliau sadar kalau beliau akan meninggal dunia, maka minta untuk dikebumikan di sebelah Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Fahimtum? وهذا غاية من المحبة والتعظيم يعني وحسن المرافقة, يعني mau dekat dengan orang-orang saleh bukan hanya di dunia tapi di barzakh. Di barzakh itu kan sudah ruhnya memang di alam ruh. Nah, hatta jasadnya pun mau dekat juga dengan orang-orang yang saleh. Sayyidina Umar bolehlah kuburkan saya di mana saja, karena yang penting di alam barzakh. Tapi nak juga di samping Rasulullah dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nak berteman bukan di dunia saja, bukan di barzakh saja, hatta jasadnya pun mau dekat. Kalau tidak ada makna pada dekat jasad di alam barzakh, agaknya Sayyidina Umar minta dikuburkan sebelah Nabi dan sebelahnya Sayyidina Abu Bakar, kan apa ya? Agaknya lah. Kalau pada akhirnya orang meninggal di mana-mana saja, rohnya akan dikumpulkan bersama dengan siapa dia. Atau meninggalnya di Madinah, kalau dia orang tak baik tetap kumpul dengan orang yang tak baik di alam barzakh. Kalau meninggalnya di negara-negara barat, contohnya kalau dia orang baik tetap dia akan bersama dengan orang yang baik. Tapi secara khusus Sayyidina Umar minta ini di samping Nabi, di samping Sayyidina Abu Bakar. Kenapa ya? Padahal baki ada. Kalau bukan adanya kebaikan dengan berjiran tubuh badan ini di alam barzakh dengan orang-orang yang baik. Maka Sayyidina Abdullah bin Umar beritahu, ya ummul mukminin, ayahku
Amirul Mukminin minta izin untuk dikebumikan di samping dua sahabatnya. Kata Siti Aisyah, sebetulnya aku udah plan tempat kosong itu untuk aku. Ya, kata Siti Aisyah, madhabnya pun juga mau dikebumikan di samping orang yang baik. Nah, kalau tak ada barakah, tak ada manfaat, tak ada, untuk apa Sina Abu Bakar, Sina Umar nak di situ, Sina Siti Aisyah nak di situ. Faham dong? Karena Sayyidina Musa alaihissalam ketika ajalnya tiba, katanya, ya Rabbi, dekatkan aku dengan Baitul Maqdis walaupun sejauh orang melempar batu. Sayyidina Musa berada di luar Baitul Maqdis, masa itu tak boleh masuk ke Baitul Maqdis. Katanya, oke lah, kalau tak boleh masuk Baitul Maqdis, dekat saja dengan tanah Baitul Maqdis. Nabi, Rasul, Ulul Azmi, Karimullah, untuk apa minta mati di tempat dekat dengan Baitul Maqdis? Bukankah Baitul Maqdis ada tanah yang barakah? Iya, tanah barakah. Bukankah Nabi Isa sudah cukup barakahnya karena dia Nabi dan Rasulullah Azmi dan orang yang mulia di Allah semua cukup? Tapi biar kita belajar ini, dan orang zaman ini belajar yang banyak komplain dengan at-tabarruk dengan as-salihin dan tempatnya orang-orang saleh. Jadi kalau boleh meninggal dunia dekat dengan Baitul Maqdis sejauh orang melempar batu. Faham dong? Itu orang yang bunuh 99 orang, 100 orang meninggal dunia kan. Kemudian tengah-tengah jalan dia meninggal dunia. Dia nak taubat. Kemudian malaikat azab datang, malaikat rahmat datang. Kata ke malaikat azab, ini dah bunuh 100 orang. Kata malaikat rahmat, ini dah ingin bertaubat. Datang malaikat hakim, oke, tengok ini meninggal di dekat dengan tanahnya siapa? Tanahnya orang yang baik atau tanahnya orang yang tak baik? Ternyata lebih dekat dengan tanahnya orang yang saleh 1 jengkal. Dibawa oleh malaikat rahmat. Dia buat apa? Dia belum buat taat lagi, insaf dia belum. Yang menyelamatkan dia daripada malaikat azab meninggal di tempat, di daerah, di wilayah, di tanah yang dekat dengan orang-orang saleh. Dengan tanahnya orang-orang saleh, dengan kampungnya. Lah kalau dekat dengan orang salehnya macam mana? Faham dong? Ada yang kita belajar daripada ahadits an-nabawiyah. Faham dong? Tak ada yang melampau, ta'assub dengan guru, ta'assub dengan orang. Nah, diukur ta'assub macam kaum Kristen kepada Nabi Isa alaihissalam yang menyembah kepada Nabi Isa. Kita semua cinta sama orang saleh, Nabi berkat kepada orang yang saleh. Faham dong? Maka kata Sayyidina Abdullah bin Umar setelah mendapat jawaban daripada Siti Aisyah diperbolehkan, maka Sayyidina Umar diberitahu, katanya alhamdulillah. Maka syai'un ahamma ilayya min dzalik. Tak ada yang lebih lagi, lebih segembira melebihi daripada ini. Nah, bersyukur Sayyidina Umar disebabkan oleh kerana diizinkan dikebumikan di samping Rasulullah dan juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ajma'in. Wa ala nabiyina ala salatu wassalam. Faham dong? Oleh hadza pentingnya untuk gembira bila mendapatkan nikmat, dan tak selalunya nikmat dalam bentuk fisikal atau material. Ini menunjukkan juga nikmatnya orang-orang saleh. Nikmatnya dekat dengan orang-orang saleh. Gal fil hadis, ketika Sayyidina Jibril datang menziarahi Rasulullah di bulan Ramadan. Katanya Rasulullah ini sangat pemurah. Dan lebih pemurah di bulan Ramadan. Ketika didatangi oleh Jibril. yakni sudahlah beliau pemurah di luar bulan Ramadan. Di bulan Ramadan pemurah. Bila didatangi Jibril lagi lebih pemurah. Karena mendapat nikmat diziarahi oleh Jibril. Mana lebih mulia, Jibril atau Nabi Muhammad SAW? Jibril orang malaikat yang mulia juga. Karena adanya ziarahnya Jibril membawa sesuatu yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah bersyukur dengan nikmat ziarah Jibril kepada beliau, nikmat apa yang didengar daripada Jibril kepada beliau, beliau lebih banyak bersedekah sebagai tanda gembira didatangi oleh orang saleh.
Faham tum, kalau Imam Nawawi dianjurkan kita bersedekah, gembira bersedekah ketika diziarahi oleh orang saleh. Faham tum? In lam takunu mithlahum fatashabbahu inna tashabbuha bil kirami falahu. Kalau kamu tak seperti orang-orang yang hebat, cintailah mereka, menyerupailah pada mereka. Karena mencintai kepada mereka akan membawa menyerupai kepada mereka akan membawa kepada kejayaan. Uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli bihim anala syafa'ah, kata Imam Syafi'i. Saya cinta sama orang soleh walaupun saya bukan orang soleh, kata beliau tawadhu'nya. Apa tujuan ya Imam ya Syafi'i kamu cinta kepada orang soleh? La'alli bihim anala syafa'ah, supaya saya dapat syafaatnya orang soleh. Apa kurangnya solehnya Imam Syafi'i itu? Sampai sekarang banyak pengikutnya. Sampai sekarang kita sebut namanya, kita sebut radhiyallahu anhu. Berapa banyak pahala yang beliau dapat setiap hari orang kaji tentang ilmunya. Masih beliau mengatakan saya bukan orang soleh, saya pencinta orang soleh. Faham dong? Hari ini kita cinta orang soleh, iya. Tapi jangan melampau, jangan berlebihan, jangan taksub, jangan fanatik. So nak buat macam mana dengan orang soleh? Hai orang soleh, kif halak? Khair, tayyib, akhbarak ente. Cium tangan tak boleh, kerana rukuk pada orang yang soleh. Nah, tos macam ini kita. Give me 5. Macam tu kan? Main ta'lim, cara belajar macam mana kalau begitu caranya? La ilaha illallah. Babu ma yaqul idza sami'a siyah ad-dik wa al-himar wa nubah al-kalbi. Subhanallah. Di antara makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala jadikan alam ini dengan kepelbagaian dan keterbatasan serta kelebihan. Kita manusia tidak nampak syaitan, keledai nampak syaitan. Kita manusia tidak nampak malaikat, ayam boleh nampak malaikat. Subhanallah. Siapa yang lebih sepatutnya, Bang? Katanya dalam hadis ini, kalau kamu mendengarkan himar, keledai mengeluarkan suaranya, berlindunglah kepada Allah karena dia nampak syaitan. Kenapa kita tak nampak? Sebab awak lemah. Kenapa dia boleh nampak? Itu sebab namanya keledai nampak syaitan dan juga ayam nampak malaikat, untuk nak menunjukkan kepelbagaian supaya kita mengambil manfaat hatta daripada makhluk Allah yang lainnya. Karena kita lemah. Sehingga dengan sebab keledai berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi kita dapat pahala gara-gara keledai berbunyi. Bila nampak ayam berkokok, melihat malaikat, ya Allah berikanlah keberkatan kepadaku, rahmat dengan adanya malaikat yang dilihat oleh ini ayam. Ya subhanallah. Momen ayam berkokok waktu mustajab doa. Sehingga ayam jadi sebab rahmat kepada kita dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah punya aturan. Kenapa mesti keledai? Kenapa bukan gajah? Ini yang punya dunia ini awak ke atau yang maha kuasa ni? Dia nak letakkan seperti itu, kena ikutlah. Faham dong? Wahakadha kita diperintahkan oleh syariah untuk kita mengambil manfaat daripada makhluknya Allah dan melihat keterbatasan dan kelemahan yang ada pada kita. Yang kelebihan Allah tunjuk pada makhluk yang lainnya, hatta binatang. Faham dong? Dan juga rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, mata kita tak nampak syaitan. Kalau nampak mungkin tak boleh nyaman dalam hidup, nampak syaitan. Atau nampak nur yang ada pada malaikat, mungkin mata kita akan jadi masalah karena keterbatasan mata ini pada kemampuannya. Rahmat Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keterbatasan pada penglihatan, untuk tidak boleh melihat apa yang dilihat oleh makhluk Allah yang lain.
Fahim dong, sehingga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala bahasa untuk kepada binatang, untuk kita mengambil pemahaman daripada bahasa tersebut. Bila keledai berbunyi dia nampak syaitan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bila mendengar ayam berkokok, ya Allah berikan kepada aku rahmat, berikan kepada aku hidayah. Dengan harapan doa kita diaminkan oleh malaikat yang dilihat oleh ayam yang kita tak nampak, tapi kita yakin ada di situ. So bagian kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Sama juga bila mendengar anjing menggonggong, katanya nampak kepada syaitan, katanya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faham dong? Ini baru sedikit yang Allah tunjuk kepada kita tentang kelemahan yang ada pada manusia. Faham dong? Oleh hadza ba'd as-salihin diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kelebihan-kelebihan tertentu untuk boleh tahu perkara yang ghaib, perkara yang tidak nampak. Galasnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warḍah berpesan sebelum wafat kepada Siti Aisyah, Aisyah, aku berpesan kepada kamu jaga saudara-saudara kamu, khususnya dua adik perempuan kamu. Kata Siti Aisyah, wahai ayahku, yang dimaksudkan dua orang ini aku dengan Asma ke? Katanya tidak, ada satu lagi. Kata Siti Aisyah, satu lagi yang mana? Kita anak kita yang mana? Katanya, yang ada dalam kandungan istri aku itu anak perempuan. Belum ada skena, belum ada macam mana boleh tahu sini Abu Bakar Siddiq kalau yang ada dalam kandungan itu anak perempuan. Kalau bukan oleh karena ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melihat yang mata kita boleh nampak. Dan Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dalam menyampaikan khutbah kemudian dipanggil, ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Hai Sariyah, pergi naik bukit, hati-hati di belakang bukit, hati-hati di belakang bukit. Sariyah, sahabat yang dihantar oleh Sayyidina Umar untuk berperang di situ kawasan. Jauh jaraknya. Sayyidina Umar di Madinah boleh tahu apa yang berlaku di medan perang yang dipimpin oleh Sariyah, yang Sariyah ketika itu tidak tahu kalau di sebalik bukit ada musuh yang akan menyerang, sementara Sariyah ada di medan perang. Sayyidina Umar di Madinah di atas mimbar sedang menyampaikan khutbah, boleh tahu. Ada live streaming ke masa itu, ada satelit ke yang boleh dilihat oleh Sayyidina Umar apa yang berlaku di situ. Daripada mana beliau boleh tahu ilmu yang Allah boleh kasih kepada sesiapa hambanya untuk melihat yang orang lain tak nampak. Kalau itu ayam boleh nampak malaikat, ya kan? Kalau itu sebenarnya makhluk seperti hemar dan juga boleh nampak makhluk yang halus atau syaitan, apa saja bila diberikan oleh Allah kekuatan kepada manusia boleh mengetahui hal-hal yang tidak dapat dikesan dilihat oleh orang lainnya. Maha suci Allah untuk menunjukkan kepada hambanya hal-hal yang ditutup bagi orang lain. Faham dong? Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Semoga Allah berikan kepada kita keyakinan kepada apa yang dijanjikan oleh Allah dan oleh Rasulnya, mantap dalam kita menerima segala apa yang ada di dalam wahyu yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad untuk disampaikan kepada kita semua, sehingga keimanan kita bersih, mutlak, mantap, sempurna, tak ada keraguan-keraguan sama sekali. Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nas'aluka ilmal yaqin wa 'ainal yaqin wa hadzal yaqin warzuqna kamal yaqin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna as-salaha fid dunya wahsyurna ma'as salihin fil akhirah ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif fi kitabih Tazkiratu Sami' wal Mutakallim fi adab al-'alim wal muta'allim wa Allah bihi bi 'ulumi fid dar amin.
Kelima, memanfaatkan masa di sekolah. Janganlah sibukkan diri di sekolah dengan bergaul dan menemani kawan-kawan atau suka berada di asrama dengan melakukan perkara yang disukainya dan banyak makan. Bahkan sewajarnya memfokuskan kepada ilmu, berusaha menguasai ilmu dan mencapai matlamat sekolah. Yang keberapa itu? Kelima. Apa ayatnya? Memanfaatkan masa di sekolah. Baca awal dari awal. Janganlah sibukkan diri di sekolah dengan bergaul dan menemani kawan-kawan atau suka berada di asrama dengan melakukan perkara yang disukainya dan banyak makan. Bahkan sewajarnya memfokuskan kepada ilmu, berusaha menguasai ilmu dan mencapai matlamat sekolah tersebut dibina. Pelajar perlu memutuskan pergaulan yang tidak berfaedah di sekolah secara keseluruhannya, kerana pergaulan itu akan merosakkan masa sekarang dan mensia-siakan masa hadapan. Sebagaimana yang telah dikemukakan, orang yang pintar ialah orang yang berusaha bersungguh-sungguh mendapatkan ilmu dan menjadikan sekolahnya sebagai persinggahan bagi mencapai cita-citanya, kemudian merantau meninggalkannya. Sekiranya bersahabat dengan seseorang yang mampu membantunya untuk mencapai cita-citanya, membantunya untuk menyempurnakan faedah-faedah ilmu, membangkitkan semangat dirinya agar cergas dalam menambah ilmu, mengurangkan kebosanan dan kesusahan dalam dirinya. Lebih daripada itu, sahabat itu merupakan seorang yang dipercayai pegangan agamanya, beramanah dan memiliki akhlak yang mulia dalam persahabatan, maka tiada salahnya untuk bersahabat dengannya. Bahkan sahabat tersebut merupakan sahabat yang terbaik. Hal ini demikian kerana sahabatnya sentiasa menasihatinya kerana Allah Ta'ala, tidak bermain-main dan tidak melalaikannya. Jadilah seorang yang mempunyai kehormatan diri, izzah, dengan tidak menunjukkan keistimewaan ilmu yang dimiliki, sekalipun telah lama tinggal di sekolah dan berdamping dengan para ulama, berulang kali mendengar pengajian di sekolah dan lebih terkehadapan berbanding dengan orang lain dari sudut banyak ilmu yang diperolehinya. Desaklah diri sendiri pada setiap hari agar memperoleh ilmu yang baru dan muhasabah dirinya tentang ilmu yang diperolehinya agar peruntukan tetap yang diambil ketika di sekolah adalah halal. Sesungguhnya sekolah-sekolah dan wakaf-wakafnya tidak dibina sekadar untuk menjadi tempat tinggal sahaja. Ia juga tidak dibina sebagai tempat ibadah solat, puasa seperti biara. Bahkan ia dibina untuk membantu para pelajar menuntut ilmu, menumpukan sepenuh perhatian kepada ilmu dan mengasingkan diri daripada segala kesibukan ahli keluarga dan saudara mara di negerinya. Orang yang berakal menyadari bahawa hari yang paling berkat ialah hari yang menambahkan kemuliaan dan ilmu seseorang dan membuatkan musuhnya daripada kalangan jin dan manusia berasa susah dan sedih. Nah, ada adab kepada pelajar ketika berada di asrama. Katanya, أن لا يشتغل فيها بالمعاشرة والصحبة ويرضى من سكنها بالسكة والخطبة بل يقبل على شأنه وتحصيله وما بنيت المدرسة له. Yani di dalam asrama ini adalah seorang mengetahui apa tujuan asrama itu dibangun. Adakah asrama untuk makan dan tidur sahaja? Tidak. Asrama itu dibangun untuk orang memperbaharui energi supaya dia boleh belajar. Tidur di asrama supaya rehat untuk bangun belajar. Makan di asrama supaya ada energi tenaga untuk belajar. Jangan dibalik. Asrama itu sedap lah, pemakanan itu ayam dan daging hari-hari.
Nah, tujuannya kalau butuh makan itu. Wih, asrama sebelah sana bagus itu, tidurnya 20 jam. Lah, mana pergi tidur karena pergi belajar apa ini. Hentong. Gal asrama dibangun adalah untuk orang itu ambil masa rehat untuk belajar. Makan pun juga demikian. Jadi bila berada di asrama memastikan hal 7 tahun ini asrama untuk ini. Jadi dengan demikian dia akan menjaga kebersihannya, kondusif dan seterusnya lah. Karena tempat untuk kita belajar. Yang kedua, mengasingkan diri daripada teman-teman yang ada di asrama yang mengajak kepada kita untuk berbuat sesuatu yang berbeda dengan matlamat kita ada di asrama. Yang mengajak mengobrol, yang mengajak sembang sampai pukul 12, pukul 1 pagi, 12, 2 pagi, yang mengajak kita untuk tengok itu handphone secara senyap-senyap satu. Sebagian pelajar kan ada 2 handphone, satu bagi kepada warden, satu lagi simpan. Tengok warden dah tidur, oh tidur. Senyap-senyap. Banyak pencuri. Begitu tengok sudah, la haula wala quwwata illa billah. Kenapa lebih takut pada warden daripada wafa janji yang kita beri kepada ustaz, kepada guru, kepada mudir itu untuk tidak melakukan pelanggaran? Ini kan pelanggaran. Kenapa takut kena hukum suruh bersihkan bilik air ke? Daripada dia dihukum dengan dia berdosa dengan melakukan pelanggaran tersebut. Faham dong? Katanya Wal-Labib, orang yang cerdik ini adalah orang yang dia tahu kenapa berada di madrasah itu. Dia akan pilih teman yang baik. Dia akan gunakan rehat secukupnya. Dia akan gunakan masa yang lebih, imma hadir halaqah wa imma mutala'ah wa imma menghafal, dan hal-hal yang berfaedah. Faham dong? Nah, Wal-Labib al-muhassil yaj'al al-madrasah manzilan yaqdi watarahu minhu thumma yartahil. Anhu, orang yang cerdik, yang dia tahu hal tujuannya kenapa berada di madrasah untuk mengambil sesuatu, lepas itu dia keluar daripada madrasah itu. Memanglah untuk madrasah untuk mendidik, bukan untuk tetap di situ, karena madrasah bertukar, orang kan datang pergi, yang belajar sudah selesai, sambung belajar dan dia menjadi orang yang berguna di masa orang lain akan ambil alih tempatnya. Itu fungsi daripada madrasah. Nah, ويساعده على تكميل فوائده وينشطه على زيادة الطلب ويخفض عنه ما يجد من الضجر والنصب. نعم. فإن صاحب من يعينه على تحصيل مقاصده. Teman yang dipilih adalah teman yang memberikan semangat dalam belajar. Teman yang dipilih untuk ditemani teman yang boleh memberitahukan apa yang kita tak tahu dalam kelas ketika belajar, yang membantu. Teman yang dipilih adalah teman yang kalau kita sedang bosan, sedang malas, sedang tak semangat, dia bagi semangat kepada kita. Dia yang kasih kekuatan dalam kita punya hati nih. Kita udah berapa lama duduk sini? Nanti lama-lama boleh jadi tiang madrasah kita ini. Bila ada suara-suara macam itu kan, ada putus asa, teman yang bagi semangat. Fahim teman ini katanya rubba akhin lam taridhu ummuk. Teman ini boleh jadi yang lebih baik daripada saudara yang mungkin tidak dilahirkan oleh ibu kamu. Boleh jadi teman itu teman yang sejati. Fahim tuh. Dulu masa kita nak pergi ke Hadramaut, saya tak tahu pasal Hadramautnya apa. Tak terlintas pun nak pergi juga. Tapi gara-gara teman. Naik motosikal dengan Al-Habib Ali Al-Jufri. Tahu Al-Jufri itu? Hebat orangnya itu. Kita motosikal, saya yang drive itu. Pergi ziarah. Dia layan saya. Tak pandai cakap, tapi mesti dengar. Berusaha untuk nak paham apa saya cakap. Yakni terlayani seperti itu, jadi kita seronok. Aku ada kawan ini. Kita tak tahu ini orang hebat. Berangkatlah pergi ke Hadramaut. Karena pengaruh daripada teman. Kita kalau dengar itu yang bisyarah dekat Darul Mustafa, daripada US ke daripada mana. Banyak daripada mereka datang ke sana karena teman.
Ya teman saya baru balik daripada Dar Mustafa dan cerita pasal Dar Mustafa begini. Ayah terpanggil nak pergi juga. Teman. Dengan siapa kita berteman, dengan itu kita akan terpengaruh. Kalau berteman dengan orang yang tak betul, untuk apa awak pergi ke Yaman tuh perangkat situ tuh? Untuk apa pergi situ sembah kubur kat situ tuh? Untuk apa pergi situ hanya cium tangan je hari-hari? Tergantung kepada siapa kita berteman. Al-maru ala dini khalili. Awak dah lama kat madrasah ni, udah cukup dah. Tak perlu lama-lama. Abu Hanifah tu 2 tahun jadi orang besar. Jangan sampai kita paras begitu, aku nak jadi Abu Hanifah itu. Kita dah 5 tahun, dah lebih banyak daripada Abu Hanifah pula. Betul. Nah, minal mahdi ila lahad, daripada buayan sampai ke liang lahat. Kita di madrasah di Hadramaut itu, kalau ada madrasah 1 bulan, 1 minggu ada 2 kali. Itu yang datang, Habib Umar datang pegang buku juga belajar. Dari depan ada Habib Hasan Syatiri, Habib Salam Syatiri. Terus pegang buku, walaupun dia sudah punya madrasah, mesti hadir, pegang kitab, baca kitab. Sudah hebat dah. Faham dong? Jadi cari teman yang memberikan semangat untuk kita belajar, jangan cari teman yang bikin kita justru putus asa daripada belajar. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Al-Fatiha. Muhammad bin Abdullah al-Bayt انفعنا بما سمعنا ورزقنا الهمة في طلب العلم والاستقامة والانتفاع والاستقامة على العمل يا رب العالمين ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما